Gastón, ¿qué nos puedes decir acerca de la falta de respeto actual del ser humano hacia la naturaleza? Yo creo que es primero, antes que nada, ¿no es cierto?, es una falta de respeto consigo mismo, porque el hombre se respeta a sí mismo cuando tiene una visión espiritual de sí mismo. O sea, ¿en qué consiste una visión espiritual de sí mismo? En que uno sabe que si es cristiano, o es judío, o es islámico, de que ha sido creado a imagen y semejanza de Dios, eso lo sabe perfecto, ¿no? Entonces uno tiene que tener un respeto consigo mismo. Ahora, si uno no tiene el respeto consigo mismo, tampoco lo tendrá con el prójimo, ¿no es cierto? Ahora, la decadencia espiritual por el materialismo científico de esta época y tecnológico hace que el ser humano no se tenga respeto a sí mismo y puede descender sin darse cuenta, descender éticamente, perder mucha sensibilidad respecto a todo, respecto a la dignidad del otro, ¿cierto? Incluso el apóstol Pablo usa la palabra sensibilidad en un momento y usa la expresión afecto natural. Ni siquiera está hablando de la caridad, está hablando del afecto natural, de la gente de buena índole, digamos. La falta de respeto con la naturaleza es una forma muy grave de insensibilidad, pero previo es que el hombre haya perdido la sensibilidad respecto de sí mismo, respecto de su destino trascendente, e incluso sienta en sí mismo la presencia del Espíritu. Ahora, esto lo estoy diciendo en términos no específicamente religiosos, ¿no? Pues un yogi un verdadero yogi hindú tiene la noción clara de que el Atman, lo que nosotros llamamos espíritu, está latente dentro de él, ¿no es cierto? Entonces él se debe respeto por eso se debe respeto. Entonces es muy grave la falta de respeto con la naturaleza en el chileno, que no es solo con la naturaleza, es consigo mismo y con el prójimo. Es decir, es por eso que se han inventado estas fórmulas de decirle a la naturaleza recurso natural y decir de los hombres, y esto es mucho más grave, recursos humanos, ¿no es cierto? Nosotros no somos seres humanos, somos recursos humanos que podemos entrar útilmente en la maquinaria del modelo de civilización actual. Entonces, el aporte del libro, al unir fe, ciencia con autoridad, ¿no sé? Pues se ve por el lenguaje que usa y por los tópicos que toca y la diversidad de aspectos con que enfoca el desarrollo espiritual o las dolencias psíquicas de la gente, con ese apoyo de la fe y la ciencia, se hace una síntesis muy feliz con la naturaleza. O sea, personas que tal vez nunca habían pensado en esto, si leen el libro, van a encontrar estos nexos que a ellos no se les había ocurrido. Porque en verdad, hay que decirlo aunque sea desagradable, ¿no es cierto? La Iglesia pasó mucho tiempo con una insensibilidad realmente inexplicable respecto al medio ambiente. O sea, da la impresión que a muchas cosas la Iglesia ha llegado un poco atrasada. Ahora este Papa tiene una sensibilidad tremendamente desarrollada respecto al medio ambiente. Es posible enviar este libro al Vaticano y dedicarle un ejemplar a Francisco para que vea los alcances que el libro hace, que son coincidentes
con su gran encíclica Laudato Si, ¿no es cierto?, sobre el medio ambiente. Eso sería bueno, pero ayuda, en primer lugar, al cristiano a ver el nexo. El nexo, yo diría, simbólico primero, de la naturaleza que está reflejando el acontecer profundo o interior del hombre. Eso es muy importante. Y por eso mencioné yo el taoísmo y el confucianismo, porque el libro de las mutaciones es tal vez el repertorio de símbolos y metáforas naturales más grande que existe en el mundo. Entonces ahí está el simbolismo del agua, el simbolismo del bosque, el simbolismo de la roca, y todas las personas que aún sin conocer el libro tengan la sensibilidad como para darse cuenta de eso, sin saberlo, están citando pasajes del libro de las mutaciones sin darse cuenta. Muchas gracias.